Nimsuɣilo, a mi ma? Eh? A mi ma? Yaɣa mi a hali ka a ti zaŋdi ma dɔɣira. Eh? Bɛ ku nama hali ni zuɣu a na mi nya ma? Garigim maa. Yaa garigim ma, ni bɔhira ka a bi garigi ma ka chɛ ma wula? Yɛlim ma shɛli. Eh? Ni yɛli ka a bi garigi ma, ni ti a daŋ hoo. Garigim maa. Ka nyin ka n yɛri maa, a bi yɛli ma ni fiɛba buɣim o kpalli ŋɔ hoo? A zuɣu n-saɣindi n doo yili gilindi ma. Abba, nyini cham n yidana maa n-chani maa, ku cham ti yɛl o ni a bi mi ma. Cham ti yɛl o ni ka nyini zaŋ ma dɔɣi bia. Abba, wula? A zuɣu n-chɛ ka n diri wahala shɛli ni chɛ n-diri maa. Abba, bɔ ka n niŋ a? A bi yɛli ma yɛn fiɛb a la mukpalli ŋɔ. Ka nyini? Tabili mani nama ka daa gbaagi a yɛtɔɣa m mɔŋa ni a di yɛ yɛtɔɣa m pa ti a soli n zaŋ yɛtɔɣa niŋ a noli ni yɛli garigi n tabili maa yɛlimi o yɛn yɛtɔɣa garigi n dab paɣa maa pa ti a soli yɛn yɛtɔɣa. Hey! daa ti maagi a maŋ ʒiya shɛm a maliya eh man daa pun yɛla yi ma n ku chaŋ di zuɣu ka man daa pun kuya yɛn ku chaŋ yi ma n duuma ba Naawuni Naawuni ka man daa ku mi ka a zaŋ ma chaŋ ti kpɛhi yɛla ka kana n ti maagi a maŋ ʒi wai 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 M paɣa tayibu ka n tum eh ka a ku ti na n-gɔŋ mi n doo yili. M paɣa di nyɛla n tuma la taali shɛli di nyɛla n tuma mi taali m bilim ni bee n zaa ŋɔ ni m paɣa yɛli ma ni tuma taali shɛli ka n lee tim sandaani m paɣa ka chɛ paɣa kam kunila doo yili ni suhupiɛlli man mi doo yili ŋɔ maa di bi maɣi ma. M paɣa di zuɣu zom Naawuni, zom Naawuni ka yɛli ma ni tuma taali shɛli ka n lee tim sandaani. M paɣa ni yɛra maa, foto shɛli din be n dundɔŋ ni damdi li maa ni chaŋ mɔɣu maa ni maa n-nyɛ o, m mi ku o. Di zuɣu yaa, shia wuhi ma ŋun be foto maa ni maa, ka pala a yi bi wuhi ma ŋun be foto maa ni, yɛn ku la a gba. Ka ni yɛri ka a shini ma ŋɔ, yaa wuhi ma ŋun be foto maa ni maa, ka a bi wuhi ma ŋun be foto maa ni, yɛn chɛhirila a kukoli ni n-ku a. Ka ni yɛri ka a shini ma ŋɔ. Wai, Mbapra, amaraba. Man yirma nula, Mbapra. A nya daa yɛla paɣa shɛli la. Wai, Mbapra. Kai zan gula. Mbapra, n paɣa maa. Hey! Kamna kamna a ti niŋla niriba ni gati Paɣa kpɛm maa n yɛli ma yaa ni n zaŋ o ka ti chaŋ ka n ti nya binshɛɣu n nina ayi ka n kpuɣi paɣa kpɛm maa niŋ loori ni n zaŋ o hali ni tiŋkpaŋ shɛli mɔɣuni n ku nyɛli ka o baŋ ni n paɣaba man yɛn paɣa bɛ yiŋa n paɣaba chaŋ shɛli ka o ba ni nya du shɛŋa ni zaŋ o bɛ ku ti ni o siɣiri ka fulaanim yinsi maa ka ŋmaligi ka chɛ ma zali nimaani pabita ni n ʒiya ni ni n nya ni n paɣa ni yina dini ka n nya o nina ayi ka n kpalim ʒiya ka paɣa maa ŋmaligi ka chɛ ma n ti yɛn naai la ni yina lala duri maa ni naai la ni nyɛ mo birimmi ka n ŋmaligi ni loori ka o doli ma ka n ku kanna palli maa zuɣu n ba pira n ti nyɛ kpii maa ka o chɛna ka vɔri nahu. N daa bi tooi teei gba ni m bi zaŋ li ta. Naayila, ka daa zaŋ o bia ka a mali ka n tɛhiri m bia maa. A zaŋ o mi? Ŋun foto ka a zaŋ ti ma? Nya, Mister Abula, man bi bɔri la a yɛtɔɣa, m bi bɔri ka bɛ wuhi ni m bia maa pa nyɛ o. Ah, bɔ o foto bɔri a sani? Ka a mali sɔɣiri ma. A loori ni ka n daa nyɛ li. So bɔ zuɣu ka a daa bi zaŋ li ti ma? A wum ni ya yɛn bi tooi teei kaman di yɛn bi zaŋ li ti a maa. Kpaŋ a maŋ ka a zaŋ bia maa n-chaŋ ti ti n zuɣu maa. Amaa foto maa yɛn chɛli mi zaŋ zali. Pumpɔŋɔ doo yili. Di lan ka a zaŋ nimpiɛla ʒi doo yili. A ni zaŋ nimpiɛla ʒi doo yili bukaata nima ni bee ka a yi ka chɛ a bihi. Di zuɣu gbaai n suɣilo. Ma ni yɛn sɔŋ a shɛm. Dini n-nyɛri nintama a nini ni. M malila n kpee so. Ni kpamkpam dabuɣa yili. Ke ka a suhu ʒiya? A be bebo? Ha? Ya ke ka a suhu ʒiya? A ku paana kaŋɔ? Ha? Ti yaaba maa gafara, baɣa maa gafara. A bukaata zaa ha nyɛla din yɛn mali. A ba mi a? A ŋun ba mi? Naɣila ti yaannim maa ba kani mi. Mani! Nama lala! Dunia lala! Mani n-su saa! Ka su tiŋgbani, ka nabi n-guli namda zaŋ niŋdi ni, ka tiri ba man ni bɔri shɛm ka n niŋda. N chani ŋun ti chɛ ma nini, ka tum ma taali, ka n nya o sulinsi ni, ka chɛ ka sujee ka di kpe o zuɣu. Man binnamda zaa n-naa, tihi ni mɔri lana, tiŋgbani ni zuɣusaa lana, mani m-bala. Di bɔri shɛli ka n niŋda. Mani m-bela luɣili kam. Yaa garigim ma, ni bɔhira ka a bi garigi ma ka chɛ ma wula? Yɛlim ma shɛli. Eh? Ni yɛli ka a bi garigi ma, ni ti a daŋ hoo. Garigim maa, ka nyin ka n yɛri maa, a bi yɛli ma ni fiɛba buɣim o kpalli ŋɔ hoo. A zuɣu n-saɣindi n doo yili gilindi ma. Abba, nyini cham n yidana maa n-chani maa, ku cham ti yɛl o ni a bi mi ma. Cham ti yɛl o ni ka nyini zaŋ ma dɔɣi bia. Abba, wula? A zuɣu n-chɛ ka n diri wahala shɛli ni chɛ n diri maa. Abba, bɔ ka n niŋ a? A bi yɛli ma yɛn fiɛbi a la mukpalli ŋɔ. Foto ŋɔ n-be di. O zo m-bala maa. Na, cham. Saha lɔra chana. Eh. Madanaala, ka zuɣu daba ayi yaɣa n-chaŋ ka ti bɔhi asheeji. Di bɔhiri ma la, alaas ka a bɔhi ma shɛm maa. Foto la, nyini daa zaŋ li ti ma bee ka nyini? O daa naai la kaman daa zaŋ foto maa ti a. Ka nyini daa zaŋ li ti ma ka di lee nyɛla so n-daa lee lɛbi ka zaŋ li ti ma maa bee? Bari yi di nyɛ maa ni zaŋ foto maa ti a, n daa yɛli ni maa zaŋ foto maa ti a. Nyini daa zaŋ li ti ma. A ni ŋɔ a ni chɛ ka n chani diri wahala shɛli maa maliya. Taalibo ka n tuma. Eh? Miisim shɛli din paai ma n-doya o ma nyini n-ti ma lala wahala maa. Eh? A ni ti ma miisim shɛli maa, a ku ma m-bahi ka n chani maa, di zuɣu n gba kam na yɛn ku a mi. Ba daa naai lan ku a ka di wuhila. Ah! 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 Watchman! Bula! Ŋun niŋ shɛm maa? Madanaila. Madanaila? O ba ni? O bɔŋ ŋɔ ha? Din ti niŋdi ŋɔ maa maa ka nyɛ ka paɣa kpɛm maa yaɣi n zaŋ a chaŋ yili maa ni filan maa sani ka ti nyɛ bia maa ka a bi maagi a ni ka zaŋ jɛrilim maa yɛli yɛli bia maa ka o kuna dini n ti suli wum o ka o zaŋ suhu kuhi waati maa a ni ŋɔ maa di pala bia maa ni kuhi ka ka a ti yɛli ma zuɣu di nyɛ o ŋun o kɔŋko o naan ku ku waasi maa bahi ma Ka bɛ zaŋ o chaŋ dɔɣite maa, n na mi bia maa ni be, ee, o yɛn, o wasima maa ni yɛn do luɣ shɛli. A mi o di, di kpaŋya, di bi kpaŋ man bi mi. A ni ŋɔ, lala n-nyɛ biɛhigu. Ka a zaŋ a noli chaŋ ti naagi a ba piri din galim gamlam maa, a mi hal ni malila bukaata yɔɣɔ. O, o ni mali hal yoli maa ka sokam woli n-je ŋɔ maa, hal la yi daa, di daa nyɛla yi daa naan tooi nya bia maa. Di pa n zuɣu, ti ni daa bɔr o maa, ti daa naan tooi nya o. Ka o ni daa ti ya ni ŋun nyɛ nir gari sokam zaa ha, ka a zaŋ a noli ti ga o. Domin din galim gam la, a din galim gam la n-kpi. A ni ŋɔ maa, din niŋ ŋɔ maa, ya ka di yina. Dimbɔŋɔ maa zaa, ka daa nyin kɔŋko m-mali paɣa. Ka din niŋ maa, niriba ban mali paɣa, a tɛha ni bɛ niŋdi ba yɛtɔɣ yoya? A'a, a yi ni shɛli bi nyɛnda, zuŋɔ a ni ye neen shɛŋa ŋɔ maa, a ni dam biɛla yi up and down ni kpariti n-tiri amaŋ gindi maa, a ni gabi nɛma maa ya ka guri nakɔhi maa, lala ka a yi yɛra. Tɔ a yi ni shɛli bi nyɛnda, a ni ye neen shɛli yina ti ʒiɛm, n-ŋɔ maa ka a yi maani shili. N ku nya ninkurigu maa zaa ka a yi chani maa ka m mi mi ni a maani a maŋa. Zuŋɔ a ni ʒiɛya ka guri nakɔha maa, laa ka a yi chana. Ɛnɔ Yusi, Ɛɛn, to chika nyɛli m-baai ka ti kana, n ka ti kana m-pɔŋ. M ba, Yusi ka o lahi ŋɔ, ni dɔkta maa bɔri ti. Chɛw. N-jɛli. Gari ti zaŋ saafina ti zaŋ ma ka ti chaŋ ka n ti nya. Man ŋɔ man ku bɔri ni waasi maa ka o kpi, man ni ku bɔri binshɛɣu m-bala, ka ŋun daa yɛla ka o baŋ. Man bi gabi nɛma o. Combination ka n niŋ ʒiya maa. Ma naa la ni shihige n-nyu. A ni yi maani a maŋ maa ni ku nya ninkurigu maa, yi nyara a ni yɛri neen shɛŋa. A ni gabi neen shɛŋa yɛ ka Ma mi gabi neen maa, lebili combination ka n yɛn zaya maa. Na, man ku bɔri ni o kpi, ka n chɛ ka naa la darigi, liɣiri darigi naa la tibili hali ka ka di ti be ka buŋ tiba. Man baŋmi ni n daa suhila Naawuni hali ka o ti zaŋ a ti ma maa. Man baɣa ka Naawuni ni, man baɣa ka Naawuni ni. Ɛhɛn, man baɣa ka Naawuni ni. Mani n-kpuɣi a na n-yuli a hal ka a ti yi kparim bihi n-yi gbum bihi, ka chaŋ ti doli so ni a zaŋ di dan bia na ti ti ma. Ka n gbaag a, zaŋ ma kpe mɔɣu mɔɣu kpe yɔri ni ni a ti ma yɛlli ka n gbaag a, ka a pirindi zuɣu kuhi n-waɣisi ma su a. M mali a nia ni n ku so, nya n kula so, nya n kula so, yi bi ku so zuŋɔ, amaa man ni kpi. Di zuɣu ka m bi puhiri jiŋli maa, ma baɣa ka Naawuni ni. Mani n chaŋ shikuru n-di wahala n-nya liɣiri m-me yili n-daai condition nima binshɛɣu kam ka di vuri ma pɔhim maa ka n nyari m bi maha dinni ka doya. Ka zaŋ a na ni a ti di nyaɣisim pahi zuɣu ka m mi a zaa ha di nyaɣisim ka yɛn ti yɛn niŋ tibili n-di nyɛ gom gbihi. Ka bia maa yɛli ni o ma ku gbi ŋun yɛn gbihimi. M ba tuma a pahirila o zuɣu. Ti daŋ ŋɔ ni zaa ha m ba piri n-nyɛ nira. Daa tum ni m ba piri dɔɣi ma. M ma ŋun ku dɔɣ a, o ni dɔɣ a, dam ni ku chana, mari ti chana ti chana lurila ʒimʒim ni. O ni mali din gaŋ gam ka a mali din gaŋ gam, a bi nya ka a bɔri ni o nyɛla a. Amaa m ba piri ni yuui pam, amaa shɛba ba mi n yuui. Nje, cham ti zaŋ safina ti zaŋ ma ka ti chaŋ ashibiti ni ka n ti nya. Ti daŋ ŋɔ ni zaa m ba piri n-yɛn yuugi. M ba piri kuŋko n-yɛn yuugi. Man ku bɔri ni waasima maa kpi, ka n ku zaŋ laɣiri n-ku bu Naila hali ka Naila ti wumdi o pihi nyom. Nyama, chɛli yɛtɔɣa ka zaŋ safina ti zaŋ ma kaman chaŋ ashibiti ni ti nya din beni. Naawuni biŋkɔbilim, biŋkɔbilim ka shɛli, mani ku yulina n-chaŋ. Bilichini nya. A ni daa kana zuŋ ni wula ka salichi daa yɛla? O ni daa wula ka o daa yɛli ma? O daa bi yaa ni a niŋmi suɣuri o ni chɛ din ni. Ka di ni niŋ o yɛli maa di ni niŋ ni yɛn ni kabo naa o yim na ʒiri yim na la wula yina n yɛŋ ba yaa n nyɛ vuli n bala ŋun zalisi ŋun ʒiya ŋɔ maa o kuli di o saɣim n saɣiri tariga man nyɛ ŋun yɛn ʒini gbana ŋɔ maa zuɣu n ba wula bee bi mi li lala n nyɛli n yɛn chaŋmi ti ŋmɛ ti ti ŋmɛ tɔbba ka a yi saɣim zuŋɔ a yi sa ʒini ka ʒiya ka na ʒini ka ti ʒini ŋɔ manchisi maa baa ni manchisi maa baa niŋ tima di kuli nyomi di yɛn nyola ya maa ka kuba bin daa nyo yili bin daa ku nyo ya ŋɔ maa shɛm maa shee ka ti gba nyo ya maa lala ka bin daa nyo maa yaa tira ʒiya wa n ba shɛba daa soya di zuɣu di ku nyo ni nyo shɛm maa bi yɛn zomi ka ti ka ti bi kpi ŋɔ maa ka zo ŋɔ maa a yi sa ʒini gbana maa zuɣu ka ti ʒiya to niŋ suɣuro ka labi sachi ni n yɛla ni a yaangi maa ni ti zaa yaangi n bala ni o labi yili maa ni niŋ suɣuro A nyɛla gbana dahalali. Wan yi zuŋɔ daba ashɛm la yiɣi o bɛ. Ti bɔri ni ti baŋ bia maa ni be luɣ shɛli polo n-yɛligi maa. To. Ti bɔri ti baŋ o ni be luɣ shɛli polo. O ni yi polo. O mi o ni be shɛli. O ni yi polo. Ka o labi ti ʒini yili maa ni. O yi polo. Ka yi o maha. O labi. Niŋ suɣuro. Niŋ suɣuro. Dagbamb ni yɛn ni tiŋ bia bi nyari bia ni lɔri kɔbiligi ni maa, din ka a di yɛn niŋ maa? A yi nya niŋ kɔbiligi ni, a san tooi li nyu. Niŋ suɣuro ka labi yo. Bɛ ŋɔ. Chaɣ n yihi chihili maa. Niŋ suɣuro. N kanna n pun malila shili chaɣ n yihi chihili maa. Chila ka ti kuli. O ku chaŋ maa di naam maa a ni o tum tuun shɛli ŋɔ o bi lee kpɛna yili ŋɔ o naan kpɛna yili ŋɔ di ŋɔ man bɛn be yili ŋɔ di na shɛli bɛn kani ka yɛn niŋ bɛn kana yili ŋɔ di zuɣu o bi lee kpɛ o kpɛna yili ŋɔ ni chɛ ka o baŋ ni di nyɛ a ninkuusi niriba ni ku nyɛ ŋɔ N niriba ni nyɛ ŋun yɛn yɛli ya ni bia maa yi kpɛna ya yili ŋɔ o ku tooi tum tuma ŋɔ ka ti chɛ ka o lahi miri ti ti na. Man ti zo n-nya Dagbamb yɛn ninkuro ni deei ni ʒini tiŋ ka nyɛ shɛli di yi bi chɛ o. Ni ku bahi bɛ tooni biɛla maa, yɛlimaŋa mi ti ma jilima a mi na bi ti ma ni a pahi n suɣuro. A wumya? Zaŋmi suɣuro. M ba pira, Dɔɣiri kpɛma, m ba pira, Naawuni di zaa bi yi shɛli, buɣ shɛli bi ku to n-neei biɛɣu ka tira ŋɔ shɔti tamla ŋɔ maa dina zuri zaa di yi pa lala n-gba di vali tira ŋɔ ka kuhi naai la sua. Ka mini a ba piri ku ʒiya n-tɔhiri yɛtɔɣa ka a ti yɛli ŋ-ŋɔ ni wula ka a yɛn ku su wula? M ba bela naai la polo. Yɛli maa ni ku niŋda ka a ti zaŋ li jɛli Naawuni, ti zaŋ li jɛli Naawuni ka o ti ku di waasima maa suwa. O na chaŋ filaani maa yɛn ka ti mali bibira ŋun yili nyaŋa n-laba ti ku waasima maa suwa. Daŋ yɛlli ŋɔ ni niŋ kaman ba ni ti daŋ ŋɔ ni m ba piri kɔŋko n-yɛri yɛlimaŋli. O yɛli vuhim o bi buhi li mi. Yɛlimaŋli maa ka o daa yɛli naaya ka bɛ zaŋ li ti o maa. Amaa naai la. Paɣa yɛ suɣuro hali naai la ti yɛn niŋ shɛli kam shee ka ti bo n-nyɛ o. Domin niriba nini n-daa tiɣi ti ka bɛ zaŋ ti zaŋ o ti ti ka ti be lala. To di mini ti ka ti ʒe ʒe shɛli ŋɔ maa, ti yɛn bomi nya o, ka n chɛ ka yi zaŋ o chaŋ ti ti o niriba. Yi ni daa zaŋ binshɛɣu ti ti la, ti ku lan tooi gbibi li, ti yɛn yeei bini. Ti yɛn niŋ shɛm m-bala, amaa ka ni di tooi. M ba pirawu mi lo. M ba pirawu mi lo. Dɔr kpɛma, a yi yɛri yɛtɔɣ shɛli yaa, ka di ŋmani n yi garigiri li, a yi kpuɣili mi ni m bi tiri a chɛ. A mi pun yɛli li mi ni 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 yɛtɔɣ shɛŋa beni ka n yɛli li ka di ŋmanila kaman n tiri a jilima, amaa n ni tooi yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di ŋmani m bi tiri a jilima, ka di nyɛla yɛlimaŋli maa ni yɛn yɛli li maa dini n-nyɛ m bi tiri a jilima maa bee? Ka daa yɛlimaŋli nyɛ ti yi ku o maa. Ka bɔ ka ŋun niŋ maa? Lala ka a lihira, so yi niŋ binshɛɣu ka yɛn ni o nimbili n-kuugi, yi wuhir o mi ni yi niŋ binshɛɣukam kuumi ka yi nimbili ku o. Bɛ bɔri bɛ chɛ ka di niŋ daŋ zabili, bɛ daŋ mini ti daŋ, ka, ka, ka a ku fo a nuu ka chɛ m mini n dapali maa ka a nya polo ni yɛn doli shɛm. Ku fo maa noli, a nuu mini a noli di lan yaagi a noli, ka chɛ m mini n dapali maa ka a nya ka a nya ʒi shɛli din yɛn ŋam ninvuɣ maŋa. Ai, bɛ bi niŋ suɣilo la? Ai, di nyɛla suɣilo yaa ka a zaŋ li yaa afa shɛba bɛn ka booni sunanima bɛ ni zaŋdi tiri Naawuni ka yɛla paari ba tiri m-paai ka sunna bee jiŋ puhiribu ni. Naawuni bi diri la ti ʒi tɛbisa ŋɔ so ku niŋ a fiɛŋ a gba niŋ o findi. N yɛliya mi yaa, yɛliya ka ti pa nyɛ o. Dɔkta yim di yɛla ni ma miri ti ʒi ŋɔ bia maa yi kara kpɛ ŋɔ yɛn ku o mi. O ku zaŋ o na pun fɔri ni kpɛ ma yɛn ŋmɛ ku o ka so. Mama n bɔra tira ŋɔ ni ŋɔ ka kuma n ba piri ŋɔ mi ŋɔ tira ŋɔ gba din nyɛ so ŋɔ ŋɔ tira ŋɔ. Ni bɔ bɛ nyɛ tira ni ku ʒe ŋɔ ka ku bɔ ni daadam lihi ninni ka bi nyɛ nimbiɛlim maa n bi chɛ n bi chɛ ti nyuri daʒiɛɣu ka ku birigi paɣa ʒiɛɣu sani labina n nyɛ ni yɛri ka a lihi nindoo ŋɔ maa a tooi lihi gba a nimbiɛlim ŋɔ n ku chɛ bipuɣiŋga ka o tum tuma ŋɔ ka ku mali ni ti chɛri ti Naawuni ka laa ka bi chɛri ti Naawuni maa. Ni ŋun mi nyɛ Naawuni. A nyɛ gba mi a Naawuni, a tiri bi mi Naawuni o. A ni lihiri ma maa, man baɣa kani, man bi mi Naawuni. Dɔri kpɛma. Naawuni mi beni. O bela a sani. Man mini dapali ŋɔ so bi mi Naawuni. O yɛli ti mi ni o beni mi ni suɣiro la, di zuɣu pahiya suɣiro, ni mali suɣiro maa. Ka daa ti di nyɛ fitinanima. Dɔri kpɛma ti di nyɛ fitinanima. To di nyɛla nyi, eh? A ni nya ka di niŋ alahichiba pam din ti nyam ma maa ni zaŋ naai la pam ŋɔ zuɣu niŋ kpakpaliba ka ti kpe naai yiŋ ŋɔ. Na, lala n-nyɛ li. Tɔ! Bayabu, N zaŋla Naayila na nti gbibi la, n yaanima na nti gbibi la, ka a deer o n-niŋ suɣuro. Ɛɛ, n ti yɛn zaŋ Naayila kulisi na yili ŋɔ dunɔŋ ni maa, ashibiti maa polo n-doli nimaani nti nya waasima maa Naayila ni ka o waasima maa suui shɛm. Amaa Naawuni saɣira alaafee din nyɛla din nyɛ waasima maa ni yɛn nya alaafee shɛli, ka m bɔri ni a lahi baŋ buɣim shɛli din nyooya maa, di sabili ni di binshɛɣu kam din niŋ n-deei a. N zaŋla Naayila n-kuli sanna ti tiri ya, domi tiŋgbani maa maha ka ti zaa beni. M mi ni buɣili nyooya pam, ka yi zaŋ suɣiro suɣiro n-deei Naayila gbuba, ka tiŋgbani maa maha ka ti zaa beni. Naawuni yɛli ma. Naa, n naa dahali barika. A di ku zaŋ Naayila n-zaŋ ti wulana ni o zaŋ a ti ti ma, ka yɛli ma a ni yɛli shɛm zaaha, di di ka yɛtɔɣ shɛli. Zuɣu a ni ku yɛli shɛm maa, Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni sɔŋ a gbibbu. Naa, ŋun naa dahali barika. M ba Yakubu ni deei Nahi n-nyɛ bindi, ka wɔbigu mi lan nyɛ m-pa. Nahi lan ka bindi. Ni to di zuɣu ni o puhiya ka paɣi ni a zaŋ shɛli ti o maa. Cham ti da guli na ka n di nti ma. Chɛli guli maa, man di yɛn ti ya guli. Yi bi nya maŋmaŋ ni ti mali laayila kuli sani maa. M bɔri ni yi zaŋ suhu yɛlivuhi dama ni ʒiya ŋɔ m be ya bɔla yɛlivuhi na, yɛn bɔrila yɛlivuhi. Yɛlli mi yi ti paagi ka a yɛn yɛli vuhi, a ti lahi jɛrimi bee a ti lahi niŋdimi yaɣi. N zaŋdimi tira ni a suhu biiya pam maya ku ti zo m-bala. Bahi yɛli vuhi suɣu ni o gbubi Naayila ka bɛ tiŋgbani maha, ka biɛhigu maha, ka bukaata malibu kani. Amaa maya ku nyini n-niŋ sabili maa o yɛli vuhi niŋ maa ni n deei ya ni m pahiri o la suɣu dini ka yɛn zaŋ pahi ya ka yiɣisi. M paɣiya. M baɣula n wumya. M baɣula n suhuri noli sarchi sani. Di di bi tu ni o ni yɛli ŋɔ maa ka ti lahi mali yɛltɔɣa ni ti zaŋ pahi. Amaa din kuli nyɛ fabila maa ti ku tooi chɛ. Ti nindaŋ maa puuni ti pun pirigimi beni. Ti chɛ nti Naawuni nim beni mi ka chɛ tinim ban ku deei ŋɔ, tini n-nyɛ ti ku deei. Laa m-pun nyɛ ti ti daŋ maa puuni. M biɛli ŋuna ti chɛ nti Naawuni ka o be. Ti mi ka di ni. Laa n-nyɛ tinim ŋɔ. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din zani ŋɔ maa. Man daa ʒiɛmi ni n nina ayi pali Naayila. Sanfira bi ti nti yɛrila Naayila so yɛla ka ni ŋun yaha. Laa n-daa nyɛ n nufu ka m beni. Amaa din niŋ ka sarchi maŋmaŋ kpɛna yili ŋɔ maa, n noli kpimi. Din tooi chi. Niŋ ka yɛltɔɣa. Ti ko n yɛli yɛltɔɣa shɛli nyaa ti wumya ka chɛ Naayila o tum tuuta o tum tuun shɛli din nyɛ ŋɔ yaa. Shee suɣuro ni a tummi vuhi ka yɛli vuhi. A tum ni m bahi maŋ ka yɛli vuhi di zuɣu tum bahi maŋa ka zani a nam maa soli zuɣu. Tum bahi maŋa. Di gbuŋgburim baŋ yi bi lu saɣimbu, di piɛm yɔɣu lu zuɣu. Dimbɔŋɔ ŋuna, Naawuni yiko ni, sarchi ŋun dee ni mali li ti zali shɛli ŋɔ, m paɣiya, m pa ŋɔ ni di sarchi vi zuŋɔ ka o dih o zuɣu. To, Baako, sarchi ni o gba paɣiya ni o ni zaŋ Naayila kulisi na ka a tooi taɣi nɔhi ayi deegi o maa. Ni o puhiya ka paɣi ni a gbubi kpiini. To, yɛlivuhi lana. Eh, na gbubi na gbubi viɛnyɛla yaa na tumdi mi vuhi ka na yɛli vuhi. Ŋun bɔŋɔ mi ha ŋun bala Abdulai. Eh, n yaba Abdulai mi m-bala. Ka paɣa na maa m-bala ŋun paɣa n-lee bala. O eh eh to n yaba Abdulai eh sachi ni puha na gbubi suɣuro yaa eh ka biɛhigu mali. To. Hali yɛtɔɣa maa ti zali shɛli maa ti zaa zaŋ tila dina ti pahi n suɣuri o ka lihimi o ni mali li shɛm daŋ maa puuni mi m mina n ku bala zuɣu n pahirila suɣuro ni a pahi suɣuro paa ka ti zaa yuuni tiŋ ni a ni mali li ti zali shɛm. Kpɛŋ yɛtɔɣa ŋɔ maa di zabi ma pam. Di pala tiŋ naa n-yɛn yɛli yɛtɔɣili ŋɔ maa ka di nyɛ dooshee dɔni. Vuhirigu n-kandi yɛn yɛli li, Naawuni zuɣu ka buɣim bi taai so. Di zuɣu ka n ku kana ti n-do yili ŋɔ maa. Amaa Dagbanli ti zaasa mi yi gbubi yɛtɔɣa ka Naawuni ti yɛli chɛliya shee yi chɛ di chɛbu kaman chɛ ŋɔ maa, ka chɛ biɛri mali ma pam. N kala ni yɛn niŋ shɛm. Dagbamba yɛli ni tiŋ naa maa, maa zariga bela m-beni, di ku yɛn yɛli ni maana. Tiŋ yi ʒiya, ŋun maani tiŋ maa yɛla ka bɛ yi laɣim laɣim ti booni maana. Yɛltɔɣa ŋɔ maa di tuli pam. A guli a ni puhi ti paɣaba maa mini bihi maa zuɣu. Ashe a zuɣu maa ku tammi zuɣu furi ka di ni. Wato man ninkurigu ŋɔ zuŋɔ zuŋɔ bihi di bi lan deeri ninkurigu yɛltɔɣa ya zuŋɔ bihi di bi lan deeri faralan yɛltɔɣa Ni yɛra yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa a nyari li bee a bi nyari li ka n yɛn yɛli ka a ni tiŋ naa n-kana timsa naa tiŋ naa n-nyɛ ŋuni N yi zaŋla a nyɛvili n-taɣi shɛba ban nyɛvili. Tiŋ naa n-nyɛ ŋuni, to tiŋ naa ŋuni lee m-beni ka nyin ti kani. To man yɛl a mi ka a zaɣisi a vuhim chɛ daba ayi. A vuhim di chɛ daba ayi. Dabisili muna ayi. N-chɛ a, to nyimbila yɛn beni ka tiŋ naa ŋun beni. A bila yɛn beni. A ni tooi niŋ binshɛɣu. A yi zaŋ takahi ni zuzu ŋubiri talima nti kpe gbala ni, Ghana tabisa n-saai. M ba zala paɣa maa nyaaŋa. O zala m paɣa maa nyaaŋa. N paɣa, n paɣa zani maa. N paɣa, n paɣa. A, n paɣa baŋ suɣulo. Abba. N paɣa, n paɣa. Wula ka a niŋ zani n-kpe? Waya, maa ba mi daliri shɛli din chɛ ka n yɛn ti kana bee? A ku bɔhimila m paɣa yɛla kaman yɛla ni o be duu, o be yiŋa. Tɔ, a paɣa be yiŋa? O be yiŋa. Mani n yɛl a yɛtɔɣa di bi kpɛri a zuɣu puri ŋɔ ni. N yi yɛl a yɛtɔɣa a bi deeri li, a mi bi deeri li a nya di ti diri a mi. To zuŋɔ n-nyɛ kpaliŋkpaa yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛli ka a deei bee ka a bi deei. Maa ni a paɣa be yɛla, to ku ʒi kpe ŋɔ maa zuɣu nya, nya ŋɔ maa zuɣu nya mɔpila ŋɔ, ŋɔ maa zuɣu nya. Din gɔri chani nyɔŋ ni maa zaasa nyɛla din zani tariga domin zaman suoŋga, zaman baangbaaro, dunia yi taɣira, miri tuya ka a taɣi doli. Dini ka silimiinsi nya ka ni quality is better than quantity. Mukay Metal Works, Mukay Metal Works. Mukay Metal Works ni n-taai tibili ni sikiriti kuli benimi ka dundoli kpariti maa. Di tuya ka a yɛn malila dundoli ka mali din nyɛ quality. Mukay Metal Works ni n-taai tibili ni a yi bɔrila main gate, fence wall design, barristers, metal, iron and steel m-bala maa. Roofing trusses ka a bɔra. Pass guide ka a bɔra ka chɛ Metal Works din kam kpalim. Di zaasa a ni tooi nyɛli Mukay Metal Works. Kaliŋkpaa maa partnering to wedding Tamale ka a be bee di tiŋkpaŋ kuɣa bee a ka Tamale tiŋ puuni. Bee nyin di chɛ yɛlli kam ka chaŋ Pikona, o mini Pikona n-kuli ba daansi. Chɛli yɛlli kam ka boli Mukee Tangali mia ŋɔ zuɣu 0242 66 5171 ni 026 13 90 196. Mukee Metalworks, quality is better than quantity. Quantity. Silimiinsi n-yɛli ni quality is better than quantity ka kɔmbɔŋsi yɛli ni a di pa ɛna ɛtɔ ni ho ka mampirisi bahi naali bin veeli n-daari kamaŋa Police Boutique Police Boutique a yi kpe nimaani to a mini Dubai doo n-daa yɛli maa difference kani binshɛɣu kam nyɛla din be nimaani Nachimbila yi yɛn mali WhatsApp shee nimaani nachimbila a viɛli n-yɛn yi polo shee nimaani a nini yi neegi ni ka a dari nɛma Miri ka a zaŋ a tulim na kana ti gabiti Dubai nɛma ni. Dini n-nyɛ Police Boutique. O kɔhirila original quality. Police Boutique ka a ni tooi chaŋ nti nya jeans balibu kam. Police Boutique ka a ni tooi chaŋ nti nya bɛlɛti balibu kam kala din sani ka a bɔra. Police Boutique ka a ni tooi chaŋ mabia nti nya baaji shɛŋa a ni yɛn nyaɣi kpe tiŋ puuni ka bɛ baŋ ni a ni maŋ bɔga m-bɔŋɔ ka naan yi chɛ baaji gɔra. Lala ka a ni tooi kpe nimaani nti nya shuu balibu kam. A bɔrila mirror shoe, diɣi shoe, gaafiili gaadoochi ka o leeri a ka a leeri o. Ninkpari maŋa maŋa ŋɔ di zaasa a ni nyɛli Police Boutique. Police Boutique lahi mali sirika maŋa maŋa kambuunim maa ŋɔ ŋuna a yaa yoo nɛma ŋɔ n-viɛli kasi ka di daa kuli do tiŋ bom. A yi chaŋ Police Boutique ti bɔri neen viɛla ka o yɛla ni di kani di ŋɔ ŋuna a ni talin la Dubai domin Dubai mini America ka o ʒiri o nini maa na. Police Boutique o bela ti tamli ŋɔ nyin dee kuli paagi a baabu yaa Musa folinsi maa ni nyin miri ka a lahi bɔhi chɛli yɛlli kam ka bolo tangali mii ŋɔ dini nyɛ 0245 85 03 02 Police Boutique nɛma jia. Is it time I know you see a lot?